Huria di Tuhan, na inolonga di baga sa Tuhan ta Yesus Kristus, tapasada rohatta martanya kita. Debata Jehovah debata aman nami, totok kami Tuhan madok mulia te Tuho, disudi dengan dibasam di baga sa ngulu nami, di baga sa tiket Tuhan, na yang tarulihan marhi tehi hatam, jongjong iro hadok pikiran nami, asa mga tusi di hatami. Di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami martanya kami Tuho. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata nasar tuhita dia pala partikianon dienek may san buku panurirang Hesekiel bidu tolu mamukka may siya ayat pitu masoh may satu ayat 10 sada odo hata ni Tuhan. Iyaho ali anak ni Jolma nungaho pabakito bay perjaga di pinopar ni Israel. Ayadong do hata nanggo sada dibegiho siya pamangaku. Ikon si pasingotom mudohi tunasida siya nao. Moloaw madok tuhalak parjahat. Ikon mate doho ali parjahat. Hapedang marbuah-buah ho palu bahala parjahati. Tumudal hondalan na inian. Mate donian parjahati di bagasan hajahaton na. Alay anggo mudarna siya tangam mudo tungguokku. Alay anggo di palubaho do halak parjahati tumudal-dalan na inian. Asa mulak siya inian. Hapedang olo ibana mulak tumadik ko dalan nai. Mate di bagasan hajahaton na maibana. Alay anggo ho malua do hosam di beko. Di bahani ho ali anak ni Jolma. Dok matu pinopar ni Israel. Ia hata-hata muna songonoddo. Mulunaung manginona pangalasan nami do dosa nami tuhami. Pola tung madate hami binahan ni. Behama pabahen na mangulu do pehami. Dok matu na sida. Songositong na manguluaw ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatian ni halak parjahati. Soik komida hamamula ni parjahati tumadik ko dalan na inian. Asa mangulu ibana. Atong say mula mahamu tumadik ko dalam muna akka na jahati. Buasa tung tagunan mate hamu ala pinopar ni Israel. Ido yang gusahat na. Damang dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu mungkin hiado ta parwahon dia kahumalyangta akadongatta alialeta na hita tadda mangulahon ulaw nasotama mana mangulaw dosa. Alay nagabisukusukon somal na ahado tidak kata mardo pun nasida. Na pasti adong do mungkin napasingoton. Alay adong musedo napasabuhon. Ibarat na merasa sungkan, merasa haduk, rohana do kalian nasib. Apalagi mamolopola adong nahita tadda. Nahita hasuguhon. Jalan nama kasuguhok kita. Mangulahon akka nasoturi di bagasan parngolon. Gudang do tubuh di bagasan roa do pikiran. Balokas mati.
Lokas maupi. Lokas pidomi. Lokas mahati. Mana hatoknya ni mana mahati. Di bagas senguluna. Idu nadong dipikirata. Jala juk dui. Hatata nang tanyang. Tapi apakah demikian? Ulaunya kajon mana porsia di bagasan parngoluan. Molo tapait iu tata ni debata na tolas tuhita dia pala partikyan. Si Hesekiel dipilih debatado gabi pajaga ni Israel. Di hati hai bangso Israel tertabad do ala ni pangalaho dinasida. Ala ni ulau dinasida nasoture tertabad nasida di Babilonia. Marsita ono. Ragam akka hasusaat. Dok akka parngoluoni. Alenang pe songoni parngoloni bangsoi adul selomoni rohani debata. Alena diigil ne debata sian bangsoi dada hamatean. Mula manian. Muba manian na sida. Bahkan ulau na parjolo na pinasahan ni debata tu panurang Hesekiel selaku pajaga ni Israel bangsoi. Ulau di bana pasingoton akka bangsoi asa manudalon akka dalanna. Dang dihagyoton debata na sida mate. Moloro imatona ni debata. Hata ni debata tu sasahalak manang tu bangsoi ala ni dosa ni ko mate ibana. Iko jumolo do panurangi pasingoton. Asamu banyan. Molo nunga di pasingot ima panurangi. Ala tetak dodang muba. Mate may mana di bagasan dosana. Mate may mana di bagasan pangalahona na suture. Aladang dituntut debatabe aka pertanggungjawaban sian panurangi. Malua manang dipalua panurangi mahosana sian tuntutan di debata. Alay molo dang dipasingot songon natadok kun nagkaningan ba molo natah sugulo kasi bana mate dang tapasingot. Tidok debata dipangido pertanggungjawaban sian panurangi. Berarti dipangido ng pertanggungjawaban sa kita. Na dihita damang dainang nilong di bagasat tuhat na Diyos Kristus. Nung diparwa di bata bangsoi molo adong bangsoi na menyadari pangalahona. Hobartu ayat na 10. Di bani ho ali anak ni Julma dok matung pinopar ni Israel iya hata muna songonodo. Molo nang manginuna pangalasan nami dosa nami to hami. Pola tung madati hami binahan ni bihama pabahin na manguldo pe hami. Artinya ketika Adam menyadari segala kesalahannya. Bagaimana kami akan mendapatkan kasih karunia Tuhan? Bagaimana kami mendapatkan pengampunan? Apakah kami akan mati oleh karena dosa kami walaupun kami sudah berubah? Walaupun kami sudah bertobat? Dodolhor debatahama di bagasan ayat 10 sadai. Na dihagyot to debata dada hamate na kepercayaan. Tetapi Allah merindukan, Allah menginginkan supaya mereka bertobat. Allah tidak ingin bangsanya itu orang yang dikasihinya itu mati oleh karena keberdosaannya. Alai ikomuba mania. Dilihat debatado asini rohana na sumba diay. Dilihat debatado asini rohana na boloni. Jala ditogiho do bangsoi. Asa mulak manudalon akadalan na. Aka pangalahona na suture. Alin itu hita damang dainang. Nelong nga dibaga sa tuwata Yesus Kristus. Hobarto ujahan. Nasa ito hita da pala partikyan. Ado na nang dohono ni debata. Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Manang dialomod debatado. Hamubaw ni rohnya keperjahan. Na parjolo sahali. Naikon botota. Ulaw dia kajol mana porsia pengoton akadukan na.
Ise doratta na mangulang na soture ulaut tama pengoton na sida. Ulaut tama maniro na sida, ulaut tama manuturi na sida. Asa mono ta ulahon akka ulaw ni Bartolomeo ni Rohani debata. Dang mate be na sida ala niya kapanglason na. Jala mono tumpe dang olo na sida muba. Alay ikon malua mahitasian pertanggungjawaban. Jadi dang adong betang yang tasonarion paso bumatay, paso bumaupi. Nang pesegoro hatta. Ketika kita melihat orang bersalah, berdosa, maka selaku orang yang percaya, kita memperingatkan mereka. Tapi kalau mereka tidak mau bertobat, biarkan. Nah padua damang dainang, jamitan na mengajari kita. Asa pataridan hambuan niroh di bagasan parngoluon. Gudang doa ka ede, sonari ede di parlapo tuak, ede di talak batak, son nama dokon. Mubana maau, inang ni geleku. So inama tabu dede, dak olo biau ninna. Ala somal ne molo jolu telu di, molo ngatelu marjuji. Baru pedok ko di mamuba na mau. Molo ngahab sa ikatu na muba na mau. Alay arso mesti asing mesti cerita. Banyak orang seperti itu. Minta maaf dan sebagainya. Muba na mau, alay dang dipatari ako. Nah di igil debata siya kita dakolang hata. Dakolang hata madako muba na mau. Tetapi ketika kita menyadari akan segala keberdosaan kita, kita berbalik kepada Allah di dalam tindakan, di dalam perbuatan. Hamu bau nirohai ikut tung takas do tarida marhite-hite pangalaho, marhite-hite parange, hobar tulomo nirohani debata. Manudalo pangalaho naso dinggat, gabi mangulahon pangalaho, marpangalaho, na dengan hobar tulomo nirohani debata. Karena Allah debata go asini roha do. Dileho do anak konnya Yesus Kristus. Pengorbanan Yesus Kristus menjadi jaminan bagi kita. Ternyata Allah dan mengigil hamatiatta. Alena diigil debata hamuan rohatta. Amang inang nelonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ingot tamu nama taingot magaduk marsada-sada. Tung masay parholong na sumurung do debata na hita hapor siyay. Ala parholong do debata di jauh kita. Di togyok kita. Asa manudalon akaulot na naso na denggan. Pauba roha. Pauba parange. Pauba pagkatayon. Pauba ulahon naso na denggan. Aligabi marpangalaho marparange na denggan. Obar may tulomo ni rohani debata. Amen martangya kita. Mauliate matutuhu sobar rohan nami tuho ali debata. Disudi dinggan di basami yang satu bagasang ulo nami. Taruli hami Tuhan di baik kosyan hatam. Margugo mahami mangulan hatamo. Di bagasa Yesus Kristus martangya kami. Amen. Horas madamang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu.